анимационный проект «Той-Той Боту». Вперед, ребята! Это мой самый первый опыт. Мне он нравится очень сильно. Да, это моя мечта с детства. Я очень хочу продолжать работать. Когда-нибудь в будущем создать свой проект анимационный. Ну, сначала очень долго вливался, очень долго делал, а потом уже все хорошо пошло. Мне сюжет понравился, работа над разговорами, анимация. Это было очень интересно. Главное – это целеустремленность. В будущем хотелось бы поработать в этой сфере. Это мечта из детства. Онно проекка кыттыыны ыларга ыҥырбыттарыгар хардары интэриэһиргээбитим. Маннык улахан проекка уруккуттан кыттыахпын баҕарар этим. Онон биир баҕа санаам туолла диэххэ туолла диэххэ Бу проекка оннорго, онно персонажтарга үлэлэһэбит. Хас биирдии артыска ол анимацияны оҕолорго тиэрдэргэ сүрдээх уустук. Оннук оҕолорго тиийимтиэ гына тылыҥ иһиллэр гына үчүгэй баатык маннык бэйэн оруолга киирэҥҥин саҥардаххына, оччоҕуна эн тылгын итэҕэйэллэр. Оҕолор мультикка да буоллун, киинэҕэ да буоллун, спектакка да буоллун дии. Киинэҕэ эрэ кытта сылдьыбытым, киинэ бэйэбин озвучкалыы сылдьыбытым. Онтон мультигы инник бастакы холонуум буолар. Баҕа санаам этэ. Бу проект дириҥ ис хоһоонноох. Кэлэр көлүөнэбитигэр, эдэр оҕолорбутугар, кэнчээри ыччаппытыгар аналлаах. Олонхо манила меня всегда, потому что Олонхо это самое первое, вот можно сказать, и литературное, и театральное, и все устно-поэтическое творчество народа Саха. И поэтому, когда я учился еще в высшей ну, институте кинематографии в ГИК, в 1988 году мне дали учебное задание там. А, ну, что-нибудь какое-то э, для юношества, для маленьких детей. И тогда я им написал э, сценарную заявку под названием «Той-той Ботор». Там мой маленький Той-той Ботор со своим товарищем мышонок Творах хотели спасти мир. И оно лежало, и я это отдал Скрябину Петру, чтобы он по этой сценарной заявке сделал у себя кукольный спектакль. Эбэ! Эбэ! А куда делось солнце? Ой, давным-давно, когда вас еще не было, богатырь верхнего мира Нюргунбатур и богатырь нижнего мира Уоту-Утака решили помериться силами и устроили войну. Ой, дым войны накрыло небо. С тех пор мы не видели солнца. Развитием науки, техники, цифровых технологий вопрос анимации стал уже решаться через компьютеры. Все это пошло. Нашлись такие хорошие энтузиасты, как Альберт Габышев. Молодцы. И вот меня спросили, у тебя той-той был? Да, был, говорю. Напиши сценарий, мне сказали. Надеюсь, что все у нас, у Алика Габышева, у всей команды этот фильм получится. Ну, в первую очередь мне понравилось, что у этого проекта хороший сценарий. А, у него есть, ну, чувствуется литературная основа. А, видно, что, как у любого драматического произведения, есть хребет, есть позвоночник, на который нанизываются сцены, события. Самое главное для меня всегда, когда речь идет о кинопроекте, анимационном проекте или любом другом, связанном с медиа, да, это то, что проект на родном якутском языке. Этот проект изначально задумывался как, можно сказать, образовательный. И у него есть очень серьезная миссия, чтобы работающие на проекте люди, в том числе и я, и ребята-студенты, и те, кто вообще впервые начинает работать над анимационным проектом, да, появился опыт, чтобы этот опыт потом передавался другим, чтобы на якутском языке появлялись новые проекты. Мы начали с конкурса. Проект всегда начинается с чего-то художественного. Какие-то образы должны родиться на основе сценария. Из текста должны появиться персонажи, и откликнулись ребята с очень многих регионов. Там были из средняя полоса, и западная часть России, и Дальний Восток. Ну, в общем, практически половина регионов, наверное, была представлена. Около более 60, наверное, где-то художников попытались счастье в конкурсе. И среди них, естественно, большинство были наши ребята. И конкурс показал нам то, что все-таки родная культура, она ближе к человеку, который на этом воспитан, который воспринимал это с детства. И именно те художники, которые росли на картинках из Ньургун Боотура и слушали сказки бабушек, дедушек, именно такие ребята и создали наиболее близкие истории и образы. Ну и в конце концов мы остановились на замечательных работах Алины Нестеровой, Мегиэн Кангаласский улус. Она преподаватель изобразительных искусств, и она предоставила нам удивительные душевные образы. У нее есть опыт в художественном воплощении прямо от руки, то есть она работает с карандашом, с кистями и с красками, да. И она не делает свои персонажи на компьютер, она их рисует на бумаге. И у нее, возможно, это помогает принести теплые образы, какие-то очень интересные, значит, энергетику. Возможно, это помогает, потому что она работает традиционно. Дьонум аны конкурс биллэриллибиттэн объявление кэлбитэ онну көрөн барама хайдара кыттыахпын ханаабытым. Тон хайдара туох дии ханаабытым возможность курдук көрбүтүм. Оннуттан эмиэ туотай бэйэбэр туора опыт курдук буолуо дии ханаабытым. Маннык улахан хабааннаах, маннык республикаат, маннык көрдөрүөхтэрэ диэммин олох типа бэйэм туор кыттыгастаах буолан диэн хайдара наһаа улахан возможность курдук көрбүтүм. Ону эмискэ кыайдын диэн истэн бараммын тыйырбытым. Конечно, ыарахаттардаах этэ били өйдөһөргө, өнүөппай. Олорум режиссер маннык хили тугу баҕарарын үчүгэй өйдөөбөт этим. Кини миэхэ маннык наар техническэй заданиелары ыытар этэ. Оннотон полет фантазии бэм хайдах токуйдуурбунан диэн курдук. Наһаа үчүгэйдик хуруйан ыытар этэ. Онно бэйэтин көрүүтүн эмиэ хуруйан биэрэр этэ. Холобура, персонаж хайдах характердааҕы, тас көрүҥүн хайдах предпочтительно оҥоруохпун сөбүй диэн курдук уонна бэйэм тукуйдаан онно түүннэр күнүстэр олорон маннык бэйэм туппар киирэн эйгэбэр киирэн олорон уруһуйдуур этим диэн курдук токуйдуур этим. Далее мы эти образы проанализировали. Естественно, они должны были пройти стилизацию, обработку для того, чтобы они совпали с технологиями, чтобы мы могли более или менее упростить их и сделать из них персонажей, которые могут анимироваться и могут технически обрабатываться более удобно. Да? И мы обратились к большому профессионалу, который имеет огромный опыт в создании таких образов на студиях, который уже много работал с различными проектами, достаточно сложными. Это художник, который родом с Амгинского улуса, Сафрон Варламов, сейчас в Москве работает. Он провел огромную кропотливую работу, создал уже готовых персонажей для того, чтобы их сделать из них анимационные конструкции, которые позволяют нам делать анимацию техники перекладки. Когда я только пришел на проект, уже были первые наброски от других художников, но в мои задачи входило создание общего стиля и приведение всех персонажей к, ну, собственно, к этому стилю, чтобы они смотрелись единообразно и органично. Я очень рад, что проект наконец-то завершен, и с радостью посмотрю его вместе с вами. Работаем, пишем. Элэс хара! Бу мин той-тойбун! Убайым барахсан. Мин, мин эйигин быыһыы кэллим. Элэс хара, эн кулут буолбатаххын, эн айыы киһитэҕин! Стоп! Бу көрөргүт курдук Той-Той Боотур анимационнай сериал кылгас тэттик отрывогын диэххэ сөп Той-Тойу хаҥардым. Той-Той туһунан кэпсээтэхпинэ, Той-Той кыракый, мэник, үтүө санаалаах, кэрэҕэ тардыһар, барыны бары билиэн баҕарар оҕо буолар. Уонна кини кыра эрдэҕиттэн олоххо элбэх уустугу көрсүбүт оҕо. Ийэтэ, аҕата суох, эбээтигэр иитиллэн улаатан, ону таһынан бу аан дойдуга диэххэ сөп буоллаҕа дии. Аан дойдуга, аан дойду үрдүнэн күн суох. Ону ол күнү наһаа көрүөн баҕарар. Ону ол кырдьаҕастар номох курдук, кырдьаҕастар кэпсииллэринэн номох курдук истэр. Ону күнү наһаа көрүөн баҕарар уонна доҕотторунаан ол күнү көрдүү, ол күнү аан дойдуга сир үрдүгэр аҕала бараллар. Убайым барахсан, мин эйигин быыһыы кэллим. Элэс хара, эн кулут буолбатаххын, эн айыы киһитэҕин. Аан бастаан бу анимационный сериал сценарийын ааҕан баран сүрдээҕин соһуйбутум уонна оттон олоҥхоҕо олоҕурбут гынан баран бу ааптар эмиэ бэйэтэ сонун көрүүлээх, саҥаны киллэриилээх уонна ол гынан баран олонто бу олоҥхо эстетикатыгар, олоҥхо каноннарыгар, олоҥхо тыыныгар дьүөрэлэһэр диэммин оттон сөхпүтүм уонна сэҥээрбитим. Бу эпическэй айымньыларга оҕо уобараһа син көстөр. Ол курдук нуучча былиналарыгар бухатыыр оҕо сылдьан бастакы мүччүргэннээх сырыылара буолар, бастакы бухатыыр быһыытынан буһуута-хатыыта буолар. Уоннаттан олоҥхоҕо даҕаны наһаа күүскэ болҕомтолорун уурбаттар, ол гынан баран оҕо түргэнник улаатарыгар бу биир хоноот биирдэнэр, икки хоноот иккилэнэр, үс хоноот үстэнэр диэн бу оҕо түргэнник улаатарыгар оттон ону ойуулууллар. Сценарийын ааҕан, кылгас трейлерин көрөн баран биһиги оттон үрдээҕин кэрэхсээбиппит, оҕобун кытта көрбүппүт уонна хомяк ииттэ ылан бараммыт бу сүрүн герой кутуйах туораах диэн кутуйахтаах эбит, ону сөбүлээммит хомякпытыгар туораах диэн ааты биэрбиппит. Аан дойдугаттан кутуйах обраһа элбэх. Бары араас характердаахтар иин биһиги кутуйахпыт туораах холобура кини наһаа смелай кырабын диэбэт аны баҕа санаалаах улахан улахан бухатыыр ата буолуохпун баҕарабын диир этэ дии ону кып-кырачаан ол образка ити дьахай күүстээх обраһы киллэрэр хайдара ыарахан баай этэ мин санаабар элбэх эскиз оҥорбутум ону хайдара не то һэн биир туга эрэ тиийбэт курдук этэ диэбит курдук. Кырдьык адьахай эрэ хаппытым оҥорорбор, но в итоге оттон наһаа үчүгэй кутуйах буолан таҕыста дии саныыбын. Көрдөххө оттон кырдьык күүстээх образ дии саныыбын. Кутуйах буоллаҕына туораах кини наһаа сытыы өйдөөх уонна били Сүрүн геройга көмөлөһөөччү курдук. Куруутун аттытыгар баар, сүбэлиир, амалыыр, олох чугас доҕоро диэн. Онно үчүгэй баайы туораах хардара көрдө көрөөт, ааҕан бараммын сөбүлээбитим. Хайа, ити ким саҥарарый? Мин! Биһиэхэ саха сиригэр инник мультиктар сайдан эрэр туоҕуттан наһаа үөрэбин, кыракый оҕолорго көрөр диэн. Уонна сахалыы саҥарарга, сахалыы толкуйдуурга үөрэтэр. Чүөй баҕайы диэн саныыбын. Кырдьык. Онно туох даҕаны маннык киһи туга атыҥырыыра суох диэн саныыбын. Көрөргө интэриэһинэй баай буолуо диэн эрэнэбин. Онно кутуйах кутуйах персонажка, туораах персонажка куоласпын бэлэхтээбитим. Ону хөбүлүүллэр, оҕолор хөбүлүүллэр диэн эрэнэбин. Аан бастаан буоллаҕына звукозапись буолар буолла диэтилэр. Той-той киэнигэр онно киирдибит, кэллибит, бары иһин артыыстар буоламмыт. Онно таллардылар ааҕан. Той-той баар, ити туох баар геройдар бары баар этилэр. Ону алып-чалыбы аан бастаан көрөн бараммын сразу таптаабытым. Аахпытым уонна ыннырык үчүгэй минньигэс баҕайы герой диэммин сөбүлүү көрбүтүм. Уонна буоллаҕына аахпытым, куоласпын бэрэбиэркэлээбиттэрэ, бассар диэбиттэрэ, бассар диэбиттэригэр олох үөрбүтүм аҕай. Олох миэнэ эбит, ура диэммин. Потому что наһаа үчүгэй, яркай баҕайы, үчүгэй баҕайы кини персонаж. Онно табыллан хаалла, онтон уруһуйун анимациятын көрөн бараммын өссө буһа таптаатым, олох это мое диэтим. Тоҕо күлэҕитий? Тоҕо куттамакытый, а? Дьиэ кэргэммин кытары, семьябын кытары оҕолорбун, сиэннэрбин барыларын илдьэ кэлэн көрүөххэ наада диэн кэтээҕэ айдьабын премьератын. Аллараа дойду образтарын тиэрдэргэ ынырык элбэх энергия наада хэп. Мээнэ ыллын да низкайдык хаҥардын даҕаны олаат аллараа дойду персонаһа диэн буолбатах хэп. Онно ынырык элбэх энергетика барар. Олох били кыыһыраргар, хайыыргар, кыйаханаргар, хаһытыыргар да аҥардас даҕаны давлениен таххыар дылы ол барыларын аймыаххар дылы хаһытыаххын наада, тириэрдиэххин наада. Ол иһин оннук чэпчэки буолбатах диэн этиэхпин баҕарабын. Бу уол манна кэлэн наһаа да мэһэй-таһай буолан эрэр. Барытын истэ-маныы сылдьар. Бу ох саатынан миигин хаста да тапта. Кэһэтиэххэ баар этэ. Долгуйа кэтэһэбит, хайдах табыллыбытын. Онтон барыта чөй буолар ини диэн эрэнэбит. Олоҥхоҕо олоҕуран уһуллубут Той-Той Боотур диэн наһаа үчүгэй интэриэһинэй баҕайы остуоруйа дии санаатым. Мин манна Той-Той Боотур главнай герой эбээтин, эмээхсин оруолун озвучкалаабытым. Наһаа үчүгэй, мин сөбүлээбитим оруолбун. Оруолум наһаа үчүгэй уонна оттон маннык мультиктарга киһи озвучкаҕа үөрэ-көтө кэлэн уһуллуон сөп дии саныыбын. Урут күн тахсыыта дьон-аймах мустан улахан түһүлгэ тэрийэрэ. Ырыа-тойук, оһуохай ньиргийэрэ. Үчүгэй да этэ. Анимация диэн бу биһиэхэ Саха сиригэр саҥа ардыы дьэ сайдан эрэр диэхпин баҕарабын. Уонна кини инникитин сайдарыгар баҕарабын. Сайдан бу биһиги ыччаттарбыт, оҕолорбут, сиэннэрбит бу манныгы көрө үөрэннэхтэринэ эҥин кинилэр бэйэлэрэ даҕаны кэлин улахан дьон буолан идэ таланалларыгар эмиэ оннук анимациянан дьарыгырар үөрэхтээх дьон манна биһиэхэ Сахабыт сиригэр элбииллэрэ үчүгэй буоллаа дии. Ол онно эҥин наһаа туһалаах дии саныыбын. Ону сайдарыгар баҕарабын. Для меня очень радостно то, что я могу принять участие в становлении волны анимационного кино в Якутии. Это удивительный шанс, чтобы э, какие-то свои силы вложить и, может быть, помочь кому-то. И в том числе э, у нас шла серьезная работа по обучению ребят, потому чтобы э, вначале дать им даже теорию, дать какие-то практические знания до того, как они начнут что-то делать. Мы разработали занятия, уроки и дали ребятам как теоретические, так и практические знания. И они очень радостно видеть, что они очень быстро учатся, очень талантливые. И действительно, буквально через несколько занятий начинают что-то свое привносить и активно развивать то, что им дают, в нечто новое. Да? Дело не обошлось без работавших над другими проектами специалистов, и мы их нашли через интернет опять-таки. Это фрилансеры из других городов России, в том числе из Саранска, Екатеринбурга, Белгорода. Ну, то есть ребята, которые, в общем-то, не имеют отношения к северным культурам, но они, в общем-то, поняли и достаточно быстро вошли тоже в, как бы в русло и сделали работу достаточно хорошо. Аан дойду атыйахтаах уу курдук айманан, күммүт-түүммүт тэҥнэспиттэрэ хас да сыл буолла. Билгэ быһыытынан орт Мы прошли очень сложный процесс, очень тернистый путь, и мы все стали более, можно сказать, опытными в этом деле. Преодоление всего этого сделало нас сильнее, да? И замечательно, что это как раз преследует, миссия этого проекта как раз преследует именно эту цель. И ребята, и все вот от мала до велика смогли понять, что вообще, насколько можно сделать такие проекты лучше, быстрее, дешевле, может быть, там ярче, интереснее. И мы все, что могли, естественно, сделали. И тот уровень, да, планка, который мы достигли, пока что это то, что мы можем сделать. Премьераҕыт наһаа үчүгэйдик таҕыстын. Анимацияны наһаа үчүгэйдик оҥорбуттар диэн сөбүлээтим. Бэккэ үлэлээбиккит, үлэ бөҕөтүн көрсүбүккүт. Ол иһин туох баҕарыам этэ барыта табылларыгар, барыта с легкостью, чэпчэкитик. Проекту хотелось бы пожелать всего наилучшего, чтобы вся Якутия это увидела и вдохновилась ими, потому что оно затрагивает такие темы, как семья, как культура наша. Это, как по мне, очень важно в нынешнее время. Бу анимационный сериал сайда турдун, өссө эбии инникитин бу биһиги ханаалбыт НВК Саха ханаалбыт инник оҕолорго аналлаах үчүгэй баҕайы мультиктары айа таһаара турдуннар диэн баҕарыам этэ. Элбэх баай киһи үлэлээтэ. Элбэх баай киһи туун кыаҕын күүһүн уурда. Ол иһин үчүгэй буолуо, элбэх киһи сөбүлүө диэн Особенно оҕолорго ананан оҕо сылын сылыгар анаан буллаа дии мультик улахан проект үскээтэ диэн Онтон туох эрэ маннык туох буолуо диэн сахалыы мультипликация туох эрэ хаҥа маннык улахан арыллыы буолуо диэн киэҥ аан арыллар диэн дальнейшем инник күүстээх үлэлэр эмиэ тахыахтара диэн вот оннуттан той-той элбэх оҕо маннык доҕоро буолуо диэн эрэнэбин. Сонун хайысханы бу саха искусствотыгар, саха бу киинэ кинематографиятыгар, бу анимациятыгар киллэрбиккитинэн эҕэрдэлиибин. Оннуттан көрөөччүлэр кэрэхсиэхтэрэ диэн эрэнэбин.